Daily English tips, second question. Right. Read the question with me. We didn't blank TV yesterday. Again, we didn't blank TV yesterday. They have given us three answers. First one, watch, watched, watching. දුවේ පුතේ මෙතන අපිට දීලා තියෙන ප්‍රශ්න තමයි we didn't හිස්තැන TV yesterday. එයාලා අපිට උත්තර තුනක් දීලා තියෙනවා. Watch, watch, watching. දැන් මෙතනත් ආන්සර් එක හොයාගන්න නම් අපි කීවර්ඩ් එක අඳුර ගන්න ඕනිනේ. මෙතන කීවර්ඩ් එක තමයි මෙන්න මේ didn't කියන වචනේ. Remember this thing. With don't, didn't, doesn't, we use the verb one or else the base form or the infinitive, right? මතක තියාගන්න don't, didn't, doesn't වගේ වචනත් එක්ක අපි හැමතිස්සෙම භාවිතා කරන්නේ ක්‍රියාපදයක මූලික ස්වරූපය, right? එතකොට දැන් අපිට දීලා තියෙන answers තුන බලන්නකො. First one, watch means the verb one, watched verb two, watching verb one, ing. So you know the answer here. දැන් ඔයා මෙතන answer එක දන්නවා. හරියටම හරි ඔයා හිතුවා. මොකද්ද? Didn't කියන වචනේ ඉන්න නිසා මෙතන answer එක තමයි watch කියලා කියන්නේ. Right? එහෙනම් මේ වගේ තවත් grammar tip එකකින් හම්බෙමු.